Nelson Enrique Villalobos. ¿En dónde estamos ahorita? Estamos en un país ahorita muy necesitado. Tenemos que comer comida de la basura. La situación que estamos viviendo ahorita es fea, con hijos, porque tengo hijos. ¿Y qué estás buscando ahorita para comer, para darle a tus hijos comida de la basura? No tengo más remedio, o sea, no me meto en problemas así por el estilo. Prefiero buscar y saber lo que es bueno y lo que es malo. Y después, bueno, me lo llevo a mi casa. ¿Se lo das a tus hijos? Sí. ¿Qué encuentras a diario así en la basura? A veces consigo que sea harina, que sea aceite o algo así por el estilo. ¿En qué estado estamos? ¿En qué estado estamos ahorita de Venezuela? De Maracaibo. Maracaibo, municipio de Maracaibo, estado Zulia. Sí. ¿Has recibido alguna ayuda del gobierno nacional, alguna ayuda del gobernador aquí por esta situación? No, que va, ninguna. Uno más bien quiere acudir a ellos y ellos no quieren ayudar a uno. ¿Les cierran las puertas? Sí, es verdad. ¿Por qué? ¿Qué les dicen? No, tomaremos en cuenta, pero no, que va, nada. ¿Cuántas veces has ido? 2 veces. ¿Para dónde? He ido 2 veces al gobernador, al de Cárdenas, y le hemos dicho que por favor que nos ayude, siquiera con un trabajito o algo que nos presente, algo así por el estilo, pero no se da. ¿No los ayuda? No. ¿Qué encuentras a diario en la basura? Falta de eso consigo cositas ahí que por lo menos que me sirven para venderlo y comprar que si pan, que si alcanzo para comprar un paquetico de masa. ¿Cuántos hijos me dijiste que tenías tú? 6. 6. ¿Qué edad tienen? Bueno, la hembra tiene 22 años y los mayores los están pequeños. Son pequeños. ¿Y todos ellos viven de esto que tú consigues en la basura? Sí, me ayudan, la hembra me ayuda, nosotros me ayudan, yo tengo que encargarme de los pequeños. ¿Quieres puedes seguir, pa? Pero esto siempre lo hacemos por lo menos cuando uno no mete en problemas ni algo así por el estilo. Pero en verdad, sí, en verdad el gobierno quiere que nosotros el pueblo lo apoyemos y ayude a nosotros. Mire para que vean que no es mentira, mire cómo sale. Uno tiene que escogerlo. ¿Qué es eso? Eso es comida, es alimento. Esto es comida, sí, una pasta. Sí, y eso tú lo coges y después te lo comes. Sí, lo cocino normal. O sea, así lo cocinas, puedes sacarlo para ver. Eso es para pasta y después tú lo agarras, lo vas arreglando y después te lo... Sí, lo voy seleccionando el que esté bueno, el que esté malo, o sea, que no se pueda comer. Pero por el que veo todo malo. Allá tengo una verdurita, miren. Muéstrame aquí, ven. Muéstrame. ¿Qué es esto? Es todo lo que tú has recolectado. Ah. Todo lo que yo he recolectado. Yo lo recojo, me llevo, le doy una buena lavadita y de manera que como por el país este que estamos viviendo nosotros. ¿Has conseguido trabajo? Ahorita no, porque estoy haciendo las acciones de buscar mi trabajo, sea de vigilante. ¿Qué mensaje le das a Nicolás Maduro? ¿Qué mensaje le das a Arias Cárdenas, que no los han ayudado? En un país tan rico y un estado tan rico de petróleo. Que por favor que se acuerde de las personas que estamos así ahorita como nosotros indigentes y somos de buena voluntad para trabajar. Que se acuerde de nosotros, porque todo el tiempo para los de ellos no. Que caminen a la calle para que vean como, así como usted me está entrevistando a mí, que caminen a la calle para que vean. Para que vean cómo también nosotros lo estamos haciendo. ¿Algún mensaje a los venezolanos que están viviendo de la basura? Que por favor, que pidamos entre todos que nos ayuden, al mismo gobierno. Y no tienen otra mejor solución que no pedir un cambio total, Sí, en claro. lugar de que los estén ayudando. Porque lamentablemente el venezolano está muy mal acostumbrado a que todo se le regale o que los ayuden. ¿No sería mejor un cambio y trabajar por Claro lo que suyo? sí, yo también apoyo eso. Un trabajo que uno esté estable, que uno se gane la plata, por decir algo, que uno se gane la plata así por diaria, o sea, semanalmente, mensualmente, pero fija, establecida. No como ahorita, como lo que estamos viviendo, que tenemos que estar sobre... ¿Algún mensaje a las personas en el mundo que te están viendo en este momento? A todas las Que Dios los personas. bendiga a todos y que nunca lleguen a caer en esta situación.